Ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Mwancho mori gerere begeta seni Kiandizi TV waire byande onsi asogereta kuba temeroberi yaito yegeta seni Kiandizi TV kuruba ketego ikera chinga kibona yaragirense ya moya bona mugoroba asentu nende to komera na sembe ochitariki komera kenda chomotenyo gatano makochiriwe na mirongo ebere na nye seli tukolia Jumapili ekerenga ekeno mwancho mori gereria no kweneke ngatonyera kubato kusanga amonae chinga kitokobatana na amana baliki baito bamangana karibu sana na mangeto ko arigandetie anene nganyareko bagagwata kagati yabo abarai akurwa sorogongorwa gusiwanyareko bakoburi wanyareko bakobwaterana na kobegente kemabuna enchira eyemo kweneke ngabanyareko bawikirania chira yaniganyareko bakwenekigwa asomoyiga bugo sangereria chibesa chia okorenda gosecho koimokia nabo gosegeta choye parish enya yakegati agati yabarai banyareko bagwikirana gwo no muchumbe we constituency ya Nyaribari chache zairi chanda gati yabande abange ayongati yari to kwariganityo mwancho morigere hengura nanda seka kitari getambe tunyara ko bato komanyinganya ariko ba gagwateka. Sara mumanyu mwancho mori gereria nere to ko batrana re kweneki abunago chere gwetira go se ingachibichamo nilio gichago chira senchira yobo ikanletera nengoro kwa Josfata Messi nyorobo igobuna erebo tambeli tuko lia Jumapili ama ya ense ya mohni goto ko arigania abagani baito akorwase chinsemo aho babwate obo manyi igoro yamangana ao imeyense ya Kenya na bigorongorwa gusi nageko kere marago bayabano mwancho mori gereria to ko arigania ababwatani be kanisa ise yobomo bwechi kanisa nene county ya Kisii bakuragwa Amona Bishop Lawrence Kerenga ekenene nekirito chikoba to kwarira sobwango igago sase myakeberiga yenyereko bagegweta nigo bagenda to bakwarigania omoyegorio kurukwa gusomoroberio kunga peace caravan asenchire yameyo kweneke ngabanyara ko bagweta chi constituency ne chigodi imeye county ya Kisii Kerenga ekenene nokoraria omorembe nokubwatana se abarai naboigo asabamenyi be county ya Kisii na kigekogera abagani bane banyare ko bagwikirana ime studio nyoranga sensemo ya kabere amanyendo nyare ko ba etogosanga Amona barabiritira ngoro ko Josfata Messi ngo kwarigaria nyare ko batogosanga na ikoro muchakano gwikira omoelio amaja ensa eya mwancho murigeria nigotoko ya chaka kurwase county ya Kisii anene kurwase bunge ya Nyaribari chache ase abarai abanyara ko bagwikirana ase umoyega bogo chengera gusoko changera ekanisa ya Katoliki ya Kegati eyo ere parishenya ya Nyarako gego chakiwase obwango igagati abari banyara ko bagwikirana gwo no mo chief whip we bunge enene Silvana Sosoro boigo mo bunge we constituency ya Nyaribari chache zairi chanda omo women rep we county ya Kisii Doris Donya toto gati ya banda bange nigo okoraria ko murembe no kubwaterana nabo igo gotwaro boitongo no bwanchani ime county ya Kisii kiaba ekerenga ekenene kenyara ko bayo kwanerwa asenseme yohuna gutumanya omoriki oito Mildred Momanyi abarai au kurwa orogongorwa gusiba kuragwa no mo chief whip Silvana Sosoro omobunge Onyaribari chache za Heljanda
omo first lady we county ya Kisii May Arati, omo women rep we county ya Kisii Doris Saburi, omo bunge o West Mogrango Steve Mogaka, egati ya baraibande abangeni gobekirana asumu yigabugo changira ekanisa ye katoliki ya Kigati, asebono abaraya baine kebuna, bachigo ikirania amagendro asorogongo rwagusi, bunenchere ya moyo kolenta omogusi asabomo. Nimekaa kwa committee ya transport and infrastructure ya hii nchi na nimeweka mikakati. Nimeongea na Rais William Ruto, tumekubaliana na yeye. Kuna hii barabara ambaye ni kilomita 26 ambaye inaanzia kutoka huko Amariva inapita mpaka hapa Bobaracho. Tumekubaliana itawekwa lami. Yule contractor alikuwa anafanya kazi, saa hii amelipwa pesa. Hivi karibuni rais anakuja kuzindua hiyo barabara. Tunataka kuketi kuuliza maendeleo. Ile tunataka kuuliza ni hii barabara ikue dual, ikue highway. Tunataka kuketi chini tuulizane maneno ya stima. Tunataka kuketi chini, si nyinyi mnakubali namna hiyo? Yes, community ya Omogusi, that is why hatutaki kuangalia chama. That is why mnaona first lady hapa. That is why mnaona viongozi wote. Hata sisi tunaitana Gusii 1 na Gusii 1 inahitaji maendeleo kwetu. Bomo Gusii torenga ki kobamo tonyora magendero tonyara ukwana muno mu Gusii ninga kidokwa ne serikali twanyire bintu bya historika ga rais egento gya kabera bantu baminto ora ibachirega iga twakire kwimuke kanisa toje changere anyoro kibesa kole mipango ya Nyasaye igatuwatrane tusabera abaishimiwa baito tusabera abaito etura tworo mulembeka iga namagano ga saito Gusii. Engana yo kurigererwa gwe finance bill yo mwaka bwekiri 2024 gwika omwaka bwekiri 2025 yerengete anene gokinya ebintu biri omwana inchi yobotambe agutumeka buna omugati nigo egendete kolenta liberera litindi asebono egati ya barayi bali abagusira eserikali barorekana gukana ase ogokinya omugati aso mu chief whip aine kebuna tibali go chigwancha engane yongweta ase ebunge. Lakini kwa masuala ya mkate ya kuongeza bei kwa bidhaa ya chakula, hapo mimi kidogo niko kando kidogo. Go make a special appeal. I'm sure so. Finance billion ya kolete tax yo mugati nditi kunyake. Ndio mchumba serikali. Tuyato wake finance bill eko enhance abanda bakora meremia. Because we can't allow as members of parliament to pass some taxes which will make you suffer. No. Ile maneno ya finance bill incharo tinko bangaina injenonde serikali, lakini yeye ndo kelikyo mugate unangaje to mugate injeno mugate mama ite ndurikorala nyombe yemo kweke yemera alia isiko unanate wete moizo ndegesa ekekyo mugate aro ya abana baito gaki unabana ro mugate ngakidoko bakoron kelikyo mugate ya. Nataka niwahakikishie hakutakuwa na tax kwa mkate. So hiyo toa. Hautakuwa hiyo, andika chini. Haiwezi kuwa. Siwezi taka tax kwa mkate. Kama mama ningeomba hata pombe iwekwe tax mingi. Ama namna gani? Sigara kwa sababu gani? Vijana wetu wamekunywa pombe, wameharibika, pombe iko cheap. Sasa hii tax ya pombe iende juu. Asetinga kiechonigo abaraya barorekana kuyikiria engana yokobaga kwa magendero asenchera yokunereria abande. Mimi nataka kuongelea ile maneno ya one man one vote, one man one shilling one vote. I want to disagree on the issue of one shilling, one man one shilling one vote, because the one man one shilling one vote is not good for our people. Because this will be very decisive, this will bring a lot of issues, and I don't agree with it totally. 85% of Kenya's resources are in the national government. Walekoba abangaini bunege tintinye kulikogoter. Ngoto kubwaterana egera tosoki kibese chiri national government. Ngoripotelia egetaseni kya Ndizi TV ile Italiane Mildred Momanyi.
Biamono omuliki oito Mildred Mumanyi hasoroboti rwa senchira yoboikira n'omwanchu omurigere nyoranga na kwinyorenga Bishop Lawrence Omambia oyoro munyakirogo Okisi County Pastors and Clergy Forum ko watrana amona Reverend Geoffrey Ondari banyareko bagwikira na imeye student nyareko batugusanga mona brabo igoro yomoroberio opis karabani yo konyarako bago kwaregani gwakera omwake kerenga kyabongereki nakero kende ngereki keliba nyareko bago geikera ko gwatikana no kwarigania omoyega buno yunyore kyombeke kia Kisi Pastors and Clergy Forum nigo kenyareko bikwireri bagalinene yokorandia omorembe nabo yokoreta ababwatani anene gose ababwatani nabarai abagisiasa nabo igoko keya chingwana cha kisiasa chenyareko bachikorokana asorongorwa gusenyo ko bwato ko bolia kwago nabo gusanga muna itugetara semitanda ito nabo getara se namba ya SMS iyera setibi yago togoska motwe nigo bono ko bwatakana nogo kwa omogaka Evans Barongo okeo yonyarete ko ba usiro bwa bwa elite koligoro ko bwatakana nogo saga no nabantu batamanyiri chingaki arenge asemiremo ya yoborendi ase amakwiri yanyarete ko bakweneki wase nyumba eyemo yo kwego ke gutoka sensemo yanyataro imeye wodi ya Kyogoro bono nigenka ya yehanyare ko bage wesokia nakobolia serikali nyare ko bage chakobo tukibwa bwango na kweneki kenyarete ko bage koirera ogoitwa kwa anyagusira Evans Barongo kolengana barabo nigo banyare ko bakweneki abuna niga banyanyimbo banyarete ko bakorusia omubere onyagusira Barongo kurwa sonyarete ko bago goiterwa nyuma nonya amate ya yego taikirana asensameyo ingana banyare ko bagote bahegendete ko bage koreta chitangu omurikyo ito sami mienda nanyara ko bawikirana se ewodi ya Kyogoro nagusanga muna intorobotiro kubatia amate n'abasani ba Evans Barongo keo nigo bare na mabori amange gwetania amachibu nyuma yo kumusiria omwanchobo anguru kwa Brian Mongare okyo ayo chamo yo nara ko baga witona bantu ja die saka digiri kwirigeria ono ego yabeto mondo kwa monene igoro mambisa 10 babaterunga chamo sirire igaiteire nyataru matari tokogenda saa 10 tokonyora maene chamo na bakorete kintu kina barai lakini tomonyoretio gotwanyorete wiru mocheria kare ono nago toigetagwa saiteire tokanya na watu ondogeta manyinga na baichirensi tukabana mondo koro monene na kirtu esime mani mwana minto siri ninja manene omwabo one tokumetie toichanete tokonya mwana minta eitire tutamanyeti ngenki akorete nyagosira konye nigo are omurendi ase enyomba eyemo yo kwegokia imeya nyataro ere ase ewodi ya Kyogoro na nigo aitiritwe ase agokora emeremo omuse nigaba kawuchukana nuwana babegwa asalenge kwerigeria ali nyataro korengana ne amate yaye Evans Barongo oyo na indo manyikanete buna jomo nigo are omwororo otabwati amangana na monto abono turi na mayanda manene twasirio muso tabwate mangana nonde asirio muso tabwate korama muntu tosinyire nkiye kerenge kenene bari kuburi chomo n'umuntu tabwati mangana na muntu chomo n'umuntu omwororo chomo tanya kuumana nonde gaiga batosinyire asarenge korigia akiyaya korendera abana bae batosinyire stokuna stogochi andi tabwati magosa na muntu uju mwana mwarara no mutaganyara akona kuganda gukigaho nigo abanyanyimbo baenegetie egekorekyo na koira omubere onyagusira asenkendu amate etaraika egento bagikirie jonga kire sinchisa 10 jabo tukochigo chibuke ngote utongo boli ngani numa tumondo ku Evans okay ngabate bien kyone bere se bagontenga yayo manya ngumanga ngumuga ko yosirire one ngana ko tenka boka mandi ngatangarunga tromo nginoya numwana yo monene mumuranga batebya ya kitosaka uchiga tuchikora chomo korire kyuitiro ikero linde nyari kandi togosoka guchipa togoikana ningwa krisi myaka ngotebya ya mose kogenda baseitero ngaite uchira mocheri kubabuli na kibaku buli mubiri bakwira mocheri tutaraike mwe family tuligerera ngotenga ya mubiri serikali ire mocheri iyo tugosaba ngamba rinde ko babango kubugoli mubiri kwira mocheri ntubone family tutaraika toyorore kitari wika toyorore bamanye kuyira mocheri yeste piga tegete tiyari ngingiya
Ingali kumnyegwe chote mwikirete. Yono nkuburia serikali nyateko rubango kubuguri mubera abanyene bakarayikanga. Efamilia yu nigo yasabire ubutukibwa imegokorwa eriyo banyore obwene bwabo na baria baikiraniti egekore kyo kwimukirwa egetambukiro. Serikali yatekyo uchukumu yabo yogo totebia umse no abakegerwa bande bali bali buskaine weitomse asobwa gake serikali itagutubuguriri itubwaterite natumanya oyo omogaki nigo basabire obokonyi kurwa ase abairi n'abarai eri gwikirania omoroberi ubu komwania nyagosira kende nkiyo tubwate nonye bono igo tukorera gutya se abamate n'abantu baminto baiganga batokonye na se familia yega moroche bone ge changamoto ero nene se county ito ya Kisii yo gavana mwale wancha matokonye bono nigo eyamate yaganiri eserikali gokora obutukibwa imemono iri banyore obwene bw'umwanchobo kuripoteria egetaseni Kiandizi TV nchenkoro kwa Sam Mienda tukutikana noroboti uru rwa Samia stoleno kwegena buna eyamate yo nechikobage koenekerigwa obwene bwabo kubwatekana nobutukibwa bango boranyariko bagokora amo nechinsemo chiria cha oborendi chingaki ekiama kia UDA kagenda tukobe kuyarigania gochia se obochori hubura chikobo korekana se chinsemo aha nene gati yabo county ya Kisii na Nyamira bono nigo ababwatani be kiame kibanyareko bakuborigwa bachigwe sokia sobonge inde banyareko bakweneke banyareko bakubachora abarai baba barachikoba gutenena chinsemo aha echikiama ekyogago kwana amone vitaseni gosamo ne chinyumba chobraria nigo omo nyakerogo regional gosomo regional manager w'ikiama kia se region ya South Nyanza Ezekiel Bosire anyarire koba gagote babuna obochori umbuchikobo kwenekia buna abarai abanyarire koba bagosoa abisubuna enchireye moyo gotingyo bokoleri w'ikiama kyo kia UDA Engineer Ezekiel Bosire UDA regional manager South Nyanza ndayetegote y'abantu baminto inganto bwata obochori bwe party tawara ya UDA ase county ya Kisii na Nyamira. Kisii gote bwata obochori tarehe 22 June 2024 obochori abo gochakera ase a polling center abantu bagochora 20 abantu bagochora ase polling center na bwabo bakobwatia abantu batatu bakuruku professionals oyo mowe ikabe 8 agenda na abasae bane bagochorwa at the polling center 8 agenda na abalemi batatu oyo mowe ikabe 8 agenda na abantu banyabiasara na barabu bane 8 agenda na boy gonto bwate Richards batatu 8 agenda na boigo ntobwate special interest ogachorwa yomo na ba member babere baba 20 bakogenda se a ward level okori obacholi nande abantu bande bagwakira chikura totangase tariki endeleita ase Kisii ndiera gase a ward level na nde totangasa at the constituency na boigo totangase amone county abantu bagwakira abantu abasi polling center na abantu bakorukwa party members bali belige that party membership Kisii county nebwate almost 120 something baikire bono as party membership ya Kisii county abana bacha gwaka chikura at the polling center bachora bara a committee yo y'abantu 20 aba 20 bamachi wakara abantu bechi abechi ward aba bechi ward bamai wakara abe constituency bamai wakara aba echi county
Togoska motwe ni gomrai bwense Daktari William Ruto arachake taro ya matuko anemese ya United States of America litko liangio nigo Ruto hakagire kurwa imeyense ya Kenya omogoroborero ase gugusego kwana hamwe nyumba cyoburari omonogari hwe nyumba yobura ya State House Hussein Mohamed yana ko bakweneke bunetare ya bene ya Ruto nigera chikobage kwenekia enchireyemo yogotingia obwamate obuyahati chinse chibere yani ense ya Kenya na bigo ense America. President Ruto departs the country this evening on a state visit to the United States of America, as I've said, starting tomorrow, May 20th to May 24th, 2024. This visit is a historic milestone as the first state visit by a Kenyan head of state in 2 decades and the first by an African head of state since 2008. The visit demonstrates a robust partnership between Kenya and the United States and is a fitting tribute to 60 years of diplomatic ties that we are celebrating as Kenya and the United States. During this period, Kenya and the United States have enjoyed deepening and mutually beneficial cooperation at bilateral and multilateral levels, resulting in the elevation of the relationship in 2018 to a strategic partnership. The strategic partnership establishes a structure for continued interstate Kenya-US bilateral strategic dialogue anchored on 5 main themes, and I'll read them. 1, economic prosperity through trade and investment. 2, defense cooperation. 3, democracy, governance, and civilian security. 4, multilateral and regional issues. And 5, health cooperation. It is in this context of pursuing tangible outcomes in each of these critical result areas that accelerated cooperation has led to the gracious invitation of President Ruto by his counterpart, President Joe Biden of the United States of America. The visit is themed Partnership for Prosperity and aims to bolster shared commitments to economic growth, democratic values, peace and security, and reflects the strategic importance of Kenya to ase etaro eyo ya Yeruto bunato kumanyigwa mono muliki obotambe ase wizara ya mangane chinse chisiko Julius Koril nigera chikoba ge kobweka okobwatana agatiense ya Kenya isio murai Ruto nabogigo Joe Biden wa America ase bara chikoba kobeka okobwatana ase chinsemo agati ya bensemo yoborendi obonchorelia gati yechinde chinyinge. This state visit signifies a deepening in the relationship between the United States and Kenya, and the areas of partnership, particularly in the peace and security area, will be one of the major areas of focus. Aside from that, like Hussein has mentioned, there will be huge emphasis on trade and investment. And in particular in the area of trade, as you know, the AGOA framework that has facilitated commodities from the continent to access US market quota-free and on preferential terms is lapsing next year. It is important that that framework be extended or be amended in a way that facilitates expansion of access to the US market by African commodities. Again, I think just to mention, the focus will be heavy in the area of diaspora. We are very committed as government to expand diaspora remittance and diaspora's contribution to our economy. Enhancing diaspora's voice is critical to our engagement going forward, and the President will also spend time with Asentunda entangani ise wiki eyemo magiga yogotarokana kwaye omokonyi bomurai bwense Rigathi Gachagua itikolia lero niganyara kobaga gwikirana asomo sangerekano bwa masabo nyara koba korekana ime county ya Nyeri nonye nabo nigo Gachagua rokana hatali kukwanira nganende yonsi yokobora kwaya se wiki eyemo asanyara kobaga kwerera emeroberi aao serikali ya Kenya Kwanza agenda takobage kwaligania nabo igo gwikirania sechi county anonye nabo niganyara kobaga kogerege tambukire serikali agendete kobage kuira na kwenekia bunanyare kobage kurwania esegi yobonia nabo igo obonywegwa bwa marua aliatanchiri. Kwa hivyo hiyo barabara mtuachie, tuko na hiyo nafasi. Mambo ya damu ya Narumoro na Karemenu, we are working on it kwa PPP na mambo itakuwa sawa sawa. Besi ameniomba tusaidie hii shule ya Darasha Day Secondary School, hawana laboratory, nitapanga
serikali tutapatia shilingi milioni 3 ndio tuweze kuunda hiyo. Nikimalizia, kwa sababu mimi sitaki kuongea mambo mingi, mambo ya pombe, hiyo vita hatuwezi kuachana naye. Najua hii watu wenye kuuza hii pombe ya kuua watu walikuwa wanasema ati watu wanafanyanga tu namna hiyo, wiki mbili wanawacha. Hivi itaendelea mwaka huu 2024, 2025, 2026, 2027, mkituongezea barua itaendelea mpaka 28. We must deal with this problem conclusively, because na mimi nataka nimpongeze rais kwa sababu nilipoenda kwake nikamketisha na nikamjulisha ile shida iko Kenya na hasa hapa kwa Mlima Kenya. Alikubaliana na mimi ya kwamba hatuwezi kubalia vijana wetu wamalizike, na hakuna boma haina shida. Kweli ama uongo? Hii shida ilikuwa kubwa, lakini I'm very happy. Mimi sasa nimetembea hapa, nimekuwa area hii wiki, natoka tuna ka pro box kasienta bila kuonekana, nakuta vijana wasafi. Mwanchomo rigereria gwikira guono tukwenda ase omotimo komotangani kegima ase amaya ensa eya moto sensemo ya kabere ye studio nakulira iranga maragoba ya bono ngosanga tole nabageni baito Bishop Lawrence Omambio yero munyakirogo Okisi County Pastors and Clergy Forum kubatana mona Reverend Geoffrey Ondari abanyareko bagwikirana imeye studio maragoba ya bono nigo turachiko batogosanga omoroberio oyo nyale koba gugwikirania chira naboigo amaganyo kero kendo nyalete koba gugo chakero omoroberio kyo ngokwanera nigo ngokwanera igoro ya Peace Caravan omoroberio konyara koba go kwene kiabuna babwatani be chikanisa naboigo abakoreri bomonene banyare koba bagwe ta ase chinsemo ao chi county ni sub county kerenga ekenene negio koraria omurembe naboigo okobwatana na obwanchani ime county ya Kisii sanga kanagari kiago amo na intogwetera ase mitandao yaito naboigo gwetera se namba yaito ye studio gose SMS yera se TV yago togenda toskaru mwancho murigeria gotokogenda somote mukomo kekege mangwera na tora sensemo ya kabere chinga kitara nyara koba togosanga mona bagani baito.